Damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangarap moti hati-hati dohok pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Shalom manginang selamat pagi, salam sukacita. Tuhan memberkati manginang. Manotong martang yang hu madok mole yang tutu di bata. Dunga di papongot tita tu minggu parjolo di bulan Agustus. Minggu papitu hondung Trinitatis. Mari manginang sejenak mereview perjalanan kehidupan beriman kita dan bergereja kita juga manginang ya. Asa totong jumpa kana hinalomohon di rohan di depata di ngoluta. Tapi mardong atang yang tu keluarga parhalado nang huriata. Selamat beribadah ma amanginang di hita saluhuna di dia pe maringanan marhuria sadario. Jala tu akan nasubui marminggolan ya kasih taonon paru kilon alani haduaon. Tang yang nami tu hatta nama rorok daging nang tot demuna. Hata ni tu hatta tu hita di minggu bolon sadarion. Kolose tolu ayat 5 sahat tu 10 sadat. Atong bunuh hamu maruas muna akan aditanoon. Parmainanon hahodaron riting ni roha. Hisap-pisap na roha rodi pangahution. Ima pardebataon na leban. Alanya kaido lalu rimas ni debata. Diulahon hamudu akai na jolo tagad di bagasa ni ngolumuna. Alayang gonoaing bolokon hamu masaluhut nai. Rimas muruk hajahaton pangisahion hata barangsi sian pamangamuna. Unang masigabusak kamu. Ainunga di tanggal hamu jol mana buruki rap dohot akka barulona. Jala nunga disolukon hamu nai barui. Napi nai baru asa tadauna rupa ni natumopa ibana. Dang mardeibar disigorik manang Jahudi namar sunat manang nasomar sunat. Bangso naliban manang bangso nasomaju dope. Hatoban manang anak mata. Kristusido tahe saluhutna jala di bagasan saluhutna. Ido hata ne itu hata. Amanginang topik ni mingguta menjadi manusia baru di dalam Kristus. Gabi jolma nai baru di bagasan Kristus. Nunga tutu jolma nai baru hita. Napi nai baru hita. Merhide hamamate dohot hahihion ni Kristus Yesus. Maka sebagai orang yang telah menjadi ciptaan baru di dalam kematian dan kebangkitan Kristus, hendaknya kita senantiasa meneladani Kristus dalam kehidupan kita. Salah satu yang harus kita teladani dalam kehidupan kita sebagai orang yang percaya kepada Kristus adalah didokdo nasotu madda dosa gabe dosa. Aidangadong hata ya gabus haruar siapa mangana. Ido panidangion ni padan ni baru maradopon Kristus tu hatai parmahan na sundengani. Maka amanginang menjadi ciptaan baru, menjadi manusia baru di dalam Kristus, maka marilah kita senantiasa meneladani Kristus dalam kehidupan kita. Nyandak pola gajang bepatorangon taringo tuhatan itu hatta evangelium di minggu sadario. Ati yang manginang ate. Nungatakas di si akadia do pangalaho naiko si pasidingon nyaka na porsea. Ya, manginang tari risihi majo sada-sada. Tidok di sina kining permainanon hahodaron riting niroha hisap-pisap naroa pangahution pardebataon na leban. Jala rimas muruk hajahaton pangisahion hata barang siap pamangamuna. Ya, unang masigabusan samu. Ya, itulah beberapa perilaku yang diingatkan oleh penulis kitab Kolose yang harus ditinggalkan, dibuang jauh-jauh. Bahado amanginang. Tapa husor-husor majo di bagasan parungolota si ganupari.
Akka dia dope pangalaho na roana kining na mian di bagasan hadiriot na songon akana madok porsia di bagasan Yesus Kristus. Awanginan kita patut bersyukur, mengucap syukur, terima kasih kepada Tuhan. Karena kita diingatkan melalui firman hari ini. Kita adalah ciptaan baru yang telah ditebus dengan harga yang sangat mahal. Kita menjadi baru di dalam kematian dan kebangkitan Kristus. Maka sepantasnya lah kita senantiasa belajar dan terus belajar membenahi diri kita untuk senantiasa menunjukkan perilaku yang memang dikehendaki oleh Tuhan. Pangalaho na marhabiaran mida Jehovah. Adia kamanginang ade. Molo jamita di minggu na salpu di paingot tita taringot tu pangalaho ni huta Sodom dohot Gomora. Jala masuk doaka pangalaho na roanak kining masa di tonga-tonga ni hutai. Mari Bapak Ibu Saudara-saudara, selama kita hidup di dunia memang kita tidak pernah luput dari yang namanya dosa. Tetapi sekali lagi Tuhan masih sayang kepada kita dengan mengingatkan kita melalui firman ini. Supaya kita membuang jauh-jauh perilaku yang tidak dikehendaki oleh Tuhan. Amanginang hata barangsi, bahkan dana penoengon. Ade. Lungatung matcay malo, maddo akahata-hata nasudenggan, makelay marhatan narorang, ya, marhata narwa. Benamalo ang kadadana nuay. Senisay, dibigi. Isya natin niru na sida. Tentu akka, ya, kita orang-orang dewasa. Akka, na tua-tua, akka na humaliang na. Atau bahkan jangan-jangan di rumah sendiri. Ya, ungkapan cakap kotor itu sering ya menggema di tengah keluarga kita masing-masing. Jauh-jauhlah kiranya hal seperti itu terjadi. Amanginang ade. Amanginang unang mahaluarnya nak kahata-hata narwa. Kahata barangsi di tengah-tengah ni keluarga. Unang ya akka hahodaron riting niroha hisap-hisap narwa pangahution. Akka muruk ya, pangisahion. Unang adongyan di tonga-tonga ni keluarga ta. Alay keluarga na totonggo dami na say totong maniru pabahinan ni Tuhan Yesus. Hata nalabok, hata nago dami, hata pasu-pasu na haruar siyan pamangata. Taingo na ni panurat Jakobo sa manginang ade. Dangdung hea sedamual marbulakon dua ayat na berbeda dari nanay. Jala tidak pernah itu terjadi dari satu mulut keluar kata berkat dohot hata naso dengkat. Tapak kemah pamangata, si malolongta, si pareota, doh sudah nasa pamatangta, lahu mangulahon akan nahinalomohon ni rohan ni debata. Ya di tengah berbagai tantangan, pergumulan, problema kehidupan yang mungkin terkadang ya membuat kita ya jatuh ke dalam pencobaan. Ya daksidoho nonade manginang. Olo doala ni ya sesuatu hal gabi muruk kita, gabi terima kita. Ya. Ba sadok marhiti turpuk sadario di paingot kita. So dia do parang ini jolmane baru di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Sekali lagi meneladani Kristus Yesus. Asitruo do hulehon Tuhamu. Asa dibahek kamu songon na hubahini Tuhamu. Ido hata ni Tuhata Yesus Kristus. Dibahinya kadongan na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Maria manginang kita senantiasa berusaha belajar dan terus belajar untuk menunjukkan bahwa memang kita adalah manusia baru di dalam kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Di pasu-pasu Tuhan tamahamu manginang saluhutna. Martua doakan atu mangihon hatan di debata jala no piofsa. Diperbadiai debata sifat damai mahamu gabi sundingkan. Jala diramoti marohan ang pikira muna. Ya sohan surahat.
Sa ro di haroro ni tu hatta Jesus Kristus si baluai. Amin.